Hello ripengrang, rimchaksoa, da·alni bako dingtangmancha da·alni bako ia angni blog video-de Nono Umfilmaliko bilongen mitelna nika. Beben channel-ni gitade bia angna namen dal·bata. Rimna channel-ni dal·bagenchim ong·oba anga binade namen aratangmo. Anigimin da·alni bako Nono Umfilmaliko namen mitelna sikanira, skangni video-rangming aro da·oni video-niming namen change ong·rorobaenga. Aro bini content-rangko anga namen nikbaroroenga. Jekimina, da·ode anga ia ge·sa video-ko nikaha. Skangni video-ko hisapateming namen ga·sunkjok. Skangde latrine-o mi cha·ana, bano do·gep, banoba do·bichi chi·ana, aro banoba maibai dakana, baroksan nikaiachimo. Ninan misilakani birong video-rangko tariachim. Da·ode namgipa moral lesson ong·gipa video-rangko tariengaha. Aro moral lesson, namen moral lesson ge·sa gnang, iako namen namnikjok. Adita nambate tariangkoba Nono Umfilmalik, nang·ko mitela. Mikkangchiba na·a indakgipa video-rangko tarigenchim ong·ode, nambate manderang nang·na support ka·anggen. Urigimin nang·ni tarigipa ge·sa video-ko anga da·alni bakoba niaha. Namen nambejok, degimingna nang·ni video tarigipara. Jean da·ororoni somaio segiparangni ka·sa ning·gija oko dongmiting somaio jikni kosako jik dake jikgiparangko ka·sa ning·gijani dakgipa video-rangko tariaha. Ian moral lesson ong·gipa video ong·chongmota, nambejok, mitelbejok, Nono Umfilmalik nang·ko. Andakeming mikkangchi na·a indakgipa video-rangko ra·baeming taribo. Video clips-rangkode mesokatjamo da·son daken. Pakan dakaha, uni ade manderangni gimin ong·ja, neba Nono Umfilmalikko dingtangmancha da·alni bako mitelna sikaniko suaka gisikonmo. Skangonibo Nono Umfilmalikko bang·a manderang mitchia, inaha, achakna, mebana, gimikan injok. Inana kakketkode ku·sik aganana kakketkode inmanjok. Achakna, wakna, mebana, aiao bonjok Nono Umfilmalikko indakpile inaha. Inaba krade krabebea badiaba kamangde Nono Umfilmalikba. Indiba gisik pil·eming da·ode name chanchijok biamo. Anga manderangna maikai anga namgipa content-rangko ra·bae daken chanchanirang biaba gisik pil·ahamo. Indimingna da·ode namnama video-rangko ra·bana tariengaha ine anga bebera. Aro banagen Nono Umfilmalik nang·ko dingtangmancha mitelani video-rangko aganatengo. Nang·ni dakgipa kamrangchi, mandeskarangna nama viewer-rangchi, janggi tange mesokgenchim ong·ode, na·a nambatgipa gadangona sokna gita man·gen. Aroba, Nono Umfilmalik nang·na dingtangmancha agana sikenga, nang·ni channel-ko tariengon, aro nang·ni YT-ko chalaiengon. Skanggipa Isolko na·a donbo, aro Isolko na·a mikkang done janggi tangbo, aro Isol nang·na ka·sara. Manderang nang·an bebe nang·ni kamrang skang batanggimin somairango mitchi mitchi dakgipa ong·naba donga. Nang·ni kamrang mitchi mitchi dakgipa ong·genchim ong·oba, maidakena, Isole mitchigipa manderangna ka·sara. Aro darangba mitchijani agana man·jawamo. Unigimin mitchigipa, ga·belbela man·gipa manderangna ka·sara. Unigimin iako kan·dike Nono Umfilmalikna agana sikenga. Jean nibo Samaria me·chik, jensalo Samaria me·chik namen mitchiako man·gipa, Jihudirangni mitchiako man·gipa ong·a. Aro Samaria me·chik jensalo namen mitchiako, chonnikako man·gipa ong·a. Jensalo mitchiako man·ani tingtingan chi ko·na sal jatchimangni somaio re·baachimbomo. Sal jatchimangni somaio chi ko·na re·baon, mai dakjokna? Jihudi mande saksako grongaha. Unoba namen kratcha·enggenmo Samaria me·chikde. Indiba mai dakana Jihudi mande saksako grongoba, Jihudi mande saksa jean grongahoba, ua Samaria me·chikko mitchigijaba mande ong·a. Aro ua mandeara batesa Samarianikosa ringna am·pila, chikoba ringna am·pila. Aro Samarianiko ringna, Samariani me·chikoniko chiko ringna am·on, na·ade Jihudi mande, angade Samaria me·chik. Maikai na·a bi·enga, inesan utasokpilamo. Aro kakketko ta·rake aganatna, jensalo Samaria me·chikoniko Jihudi mande chi ringna am·gipa mandeko uijaengachimnamo. Jensalo uiaha, Samaria me·chikna Jihudi mande an·tangko sawa ong·achim mesokaha. Anga sawa ong·a uko ma·sigenchim ong·ode, na·a angonikosa ringna bi·genchim, inemuna. Uno maina aganahana kan·dike agana man·gen. Samaria me·chikko gronggipara Jisu Kristo ong·a. Jisu Kristoko grongahani ja·mano mai dakjokna Samaria me·chikara Samaria Samaria me·chikara saksa missionary ong·skana gita man·aha mo. Re·angkate aganprakeaha, anga Messiahko nikaha, anga jokatgipako grongaha, ine aganprakeaha. Indakemingna Samaria me·chikchi saksa missionary ong·na gita man·aha. Aro uni janggi tanganirang dingtangna a·bachengaha, Jisu Kristoko grongani ja·mano. Apsan dake nono umpil maliknaba dake Jisu Kristoko ra·chake, Isolna kene, Isolko mandera·e, Isolna bame, nang·ni namgipa content-rang gita da·o tariemingna, saksa sakgipinni janggi tanganirangko nama bimungo ra·bagipa ong·bo. Anga namen manchan miteljok nono umpil malik nang·ni video-na, anga mingsa video-ko namen namnikjok, dakemingna namen manchan mikkangchina dake tarie rorongbo, angni nama skaniko on·a, nang·ni nokdangna, nang·ni janggi tanganina, nang·ni YT-ko chaleanina, mikkangchi uiningani gisikni bilrangko on·angchina, nang·ko manderang inaha skango. Achakna, wakna, matchuna, aiao, inana kakket inamo. Indakeming angade inaba inja skangba dakpile. Inaba inja manide inan ansangja, angade niba nijachim aro mamungba jeba manderang share ka·e ine roako nikon mairong pilamo. Indakemingna angade inba injamo. Inan angjamo, manderang sakantin perfect ong·ja aro gualani bang·e. Indiba angni kamrang badia badia gualanirangba agre ang·pila skangdemo. Indiba da·ni bakon gisik pil·aniko nikengaha aro nama chanchianiko nikengaha manderangna. Nama chanchianirangko parape·engaha a·gilsakna. Unigimin na·a namgipa saksa me·chik ong·e, namgipa saksa YouTuber ong·e, A·chik a·song gimikna namgipa gunchi na·a da·alni bako parakang·skangbo, angni nama skaniko on·a, unigimin mikkangchi nang·na Isol patichina, nang·ni namgipa re·mikkanganina Isol patichina, anga mamungba uiani ma·sini dongjaoba, anga channel-ni gita sonbatgenchim ong·oba, nang·ni ada tanggira dake nang·na nama skaniko on·atenga, nono umpil malik nang·na Isol patichina, mikkangchi name krengbo, Samaria me·chik gita Jisu Kristoko gronge, janggi tangbo, gital ong·e re·mikkangbo. Ia video-chi nang·ni maiaba dakchakani ong·gen ine bebe ra·a. Gimiknan ong·jamo nono umpil maliknasa ia video-ko tatarataha. Isol patichina. Bye bye.